أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. الفاتحة حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وأنصار رسول الله والمهاجرين مع رسول الله، ثم إلى روح سيدنا المهاجر محمد بن عيسى، ثم إلى رسول التوحيد المقدم محمد بن علي وعلي وسلم وفرحهم، ثم إلى روح الحبيب علي بن محمد وشين عرش ووالدنا ووالد أمواتنا وأموات أموات المسلمين أجمعين، وإلى حضرة النبي. الفاتحة. فيا أيها الراجون بدم شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وآله. ويا أيها المشتاقون إلى رؤية جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وآله. ويا من يكتب وصاله يقظة ومناما صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وآله. الجنة ونعيمها سعة لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى يا ربي صل على محمد أشرف بدر في الكون أشراق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد أكرم داع يدعو إلى الحق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد المصطفى الصادق المصدق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد أحلى الغرام انتقا وأصداق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد أفضل من بالتقى تحقق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد واصل وسهل ما قد تعوق. يا رب
ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا رب صل على محمد وافتح من الخير كل مغلق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا رب صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا رب صل على محمد وآله ومن للحبيب عشاق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا رب صل على محمد ومن بحبل النبي توساق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم صلى الله عليه فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم صلى الله عليه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم لولاك يا زينة الوجود ما طاب عيشي ولا وجودي لولاك يا زينة الوجود ما طاب عيشي ولا وجودي ما طاب عيشي ولا وجودي ما طاب عيشي ولا وجودي يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد
صل عليه وسلم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم إن أنكر العازل وجدي فدمعي في الهوى شهودي إن أنكر العاجل وجدي فدمعي في الهوى شهودي فدمعي في الهوى شهودي فدمعي في الهوى شهودي يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم فرج علينا رب الوجود والمسلمين بسرعة فرج علينا رب الوجود والمسلمين بسرعة والمسلمين بسرعة والمسلمين بسرعة يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القوي سلطانه الواضح برهانه المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه صلى الله عليه تعالى مجده وجل شانه خلق الخلق الحكمة وطوى عليها علمه وبسط لهم من فائد المنة ما جرت به في أقداره الكسمة صلى الله عليه فأرسل إليهم أسرف خلقه وجل عبيده رحمة تعلقت إرادة الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب صلى الله عليه فانتشرت آثار شرفي في عوالم الشهادة والغيوب فما جل هذا المن الذي تكرم به المنان وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإنسان صورة كاملة ظهرت في هيكل محمود صلى الله عليه فتعترف بوجودها كناف الوجود وترزت ضد العوالم بتراث التكريم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على
سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله فذل الحق في عالم كرس واسع فلن ينقضى بانتشار فضله في القريب والشاسع فله الحمد الذي لا تنحسر أفراد بتعداد ولا يمل تكراره بكثرة ترداد حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان الله عليه ليتشرف بوجود ثقلان وتنتشر أسراره في الأكوان فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من سوابق فضل الله على هذا الحبيب صلى الله عليه يا لقلب سروره قد توالى بحبيب عمد لنا من والى جل من شرف الوجود بنور قمر كون بهجة وجمالا صلى الله عليه وتنقى في الحسن على مقام وتناهى في مجره وتعالى لاحظته العيون فيما اجتلته بشرا كاملا يزيح الضلالا صلى الله عليه وهو من فوق علم ما قدرت رفعة في شؤونه وكمالا فسبحان الذي يبرز من حضرة الامتنان ما يعزز عن وصف اللسان ويحار في تعقل معانيه الجنان صلى الله عليه انتشر منه في عالم البطون والظهور ما ملأ الوجود الخلقي نور صلى الله عليه فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته بالذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فمن فازت هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم اللهم صل وسلم أصحاب الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تعرب بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان صلى الله عليه بها في الصدور من الإيمان قواعده وتلوح على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان والتصديق شواهده صلى الله وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمدا العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرضه ونفله صلى الله عليه عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا
فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا صلى الله عليه فكان في ظلمة الجهل للمستبصرين سراجا وقمرا منيرا فما أعظمها من منة تقرب الله بها على البشر وما أوسعها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر صلى الله عليه اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها وأزكى التحيات وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في حيرة الكمال وقام بحق الربوبية في مواطن الخدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال صلاة يتسد بها روح المصلي عليه به صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به فينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه ويكتب بها بعناية الله في حزبه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صهوة المجر بقربه وتفيأوا ظلال الشرف الأصلي بيده وحبه ما أقر أقوال من أشر كراه النسير اللهم صل وسلم واشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ربي خلق طه من نور في ذراع ربي خلق طه من نور في ذراع ناداه أكبر يا مختار ناداه أكبر يا مختار ناداه أكبر يا مختار أنت أمين أنت أمين أنت أمين ربي خلق الله من نور في القرآن ربي خلق الله من نور في القرآن له أقبل يا مختار ناداه أقبل يا مختار ناداه أقبل يا مختار أنت أمين أنت أمين لما ارتقى بيت المعمور صلى إمام لما ارتقى بيت المعمور صلى إمام وقد دنا من ربه البر الجليل وقد دنا من ربه البر الجليل ناداه أقبل
يا مختار ناداه أكبر يا مختار ناداه أكبر يا آمين ربي خلق الله من نور في اختراق ربي خلق الله من نور في اختراق ناداه أقبل يا يوم الزحام صلوا على نور العين اليقين صل على نور العين اليقين صل على نور العين اليقين ناداه أقبل يا مختار ناداه أقبل يا مختار ناداه أقبل يا مختار أنت الأمين أنت الأمين ربي خلق الله من نور في اختراق ربي خلق طه من نور في اختراق ناداه أقبل يا يا مختار ناداه أقبل يا مختار أنت الأمين أنت الأمين أنت الأمين اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى وسلم وبارك عليه وعلى آله أما بعد فلما تعلقت إرادة الله في العلم القديم بظهور أسرار التخصيص للبشر الكريم بالتقديم والتكريم نفذت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة وانطلقت دائرة التصوير في العالم المطلق الكبير عن جمال مشهود بالعين أو الوصف الكمال المطلق والحسن التام والزين فتنقل ذلك الجمال الميمون في الأصراب الكريمة والبطون فما من صلب ضمة إلا تمت عليه من الله النعمة فهو القمر التام الذي يتنقل في بروجه
لأن الشرف به موطن استقراره موطن خروجه. وقد قضت الأقدار الأزلية بما قضت وأظهرت من سر هذا النور ما أظهرت، وخصصت به من خصصت، فكان مستقره في الأصلاب الفاخرة والأرحام الشريفة الطاهرة، حتى برز في عالم الشهادة بشرا لا كالبشر، ونورا حير الأفكار ظهوره وبهر. فتعلقت إمة الراقم لهذه الحروب بأن يرقم في هذا القرطاس ما هو لديه من عجائب ذلك النور معروف صلى الله عليه. كانت الأسن لا تفي بعشم شر أوصاف ذلك الموصوف تشفيقا للسامعين من خواص المؤمنين وترويحا للمتعلقين بهذا النور المبين. صلى الله وإلا عليه. فإن تعرف الأقلام عن شؤون خير الأنام، ولكن هزني إلى تدوين ما حفظته في سير أسراف المخلوقين، وما أكرم الله به في مولده من الفضل الذي عم العالمين. وبقيت غايته في الكون منشورة على مر الأيام والشهور والسنين، داعي التعلق بهذه العظة الكريمة وداعي التشوق إلى سماء أوصافها العظيمة. ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع، ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع، ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع، فيدخلان في شفاعة هذا النبي الشافع، ويتروحان برق ذلك النعيم. اللهم صل وسلم واشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ومنزلقت به هذه الترة المكنونة والجورة المصونة، والكون كله يصبح يمسي في سرور وابتهاج بقرب ظهور إشراق هذا السراج، والعيون متشوفة إلى بروز متسوقة إلى التقاط جواهر كنوزه، وكل دابة لقريش نطقت بفصيح العبارة معلنة بكمال البشارة. صلى الله عليه. حامل حملت في ذلك العام إلا قد بحملها بغلام من بركات وسعادة هذا الإمام صلى الله عليه. ولم تزل الأرض والسماوات متدمخة بعطر الفرح بملاقاة أشرف البريات وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد التدخل في البطون والظهور، فأظهر الله في الوجود بهجة التكريم، وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف والتعظيم ببروز هذا البشر الكريم. اللهم صل وسلم واشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. فحين قرب ونوت هذا الحبيب علامة السماوات والأرضون ومن فيهن بترهيب، وامطار الوجود الله
ahli wujudi tazid wa arsinatul malaikati bitawsiril alamin ta'id. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. والقدرة كسفت كنا هذا المسطور ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور نورا فاق كل نور صلى الله عليه فاز الحق حكمه على من أتم الله عليهم نعمة من حواس الأمة أن يهدر عند وطئه أمة تنيسا لجلابها المصوت ومشاركة لها في هذا السمات الممدود صلى الله عليه. وحضرت بتوفيق الله سيدة مريم سيدة آسيا وما هما من الحور من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية فأتى الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود فانفلق صبح الكمال من النور عن نمود وبرز الحامد المحمود مزنا لله بتعظيم والسجود صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم. الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. أشرقت الكون ابتهاجا بوجود المصطفى أحمد وإله للكون أنس وسرور قد تجانى. الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. وطربوا يا أهل المساني فهزار العيون غرا واستضيئوا بجمالي فقفل حسن تفرع. الله يا نبي سلام عليك
وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولقد انتسب صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تدعي عن كتابته بطون الأوراق. كان حبيبنا صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا صلى الله عليه وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا صلى الله عليه فرعوفا لا يكون ولا يفعل إلا معروفا له الخلق السل واللفظ المحتوي على المعنى الجزل. إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة صلى الله عليه وهو الأب الشفيق الرحيم باليتيم والأرملة وله مع سهولة أخلاق الهيبة القوية التي ترتعد منها فرائس الأقوياء من البرية صلى الله عليه ومن نشر به تعطرت الطرق والمنازل وفي عرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل صلى الله عليه فهو صلى الله عليه وسلم جامع صفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية. فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقى عن زين الوجود. الله عليه أجملت في وصف الحبيب وشانه وله العلا في مجره ومكانه. أنصاف عز قد على مجرها أخجت على نجم السها بعنانه صلى الله عليه وقد انبسط القلم في تدوين ما أفاده العلم من وقوع مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله به هذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم صلى الله عليه وحسن مني أن أمسك عنة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يحسن ختمك ويحسن التقديم فعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بشرى لنا نلنا المنى زال العنا وفالهنا والدار أنجز وعده والبشر أضحى مولانا والدار أنجز وعده والبشر أضحى مولانا. بشرى لنا إلا الغنى جل العلا وفالهنا والدار أنجز وعده والبشر أضحى مولانا والدار أنجز وعده
Bye.
السيد العربي لكم مددت يدي ففرج القرب يا أهل بيت النبي السيد العربي لكم مددت يدي ما دمت بين يديكم فالأنا مددي يا ساكن الحجرات فحيائي يا سندي يا أهل بيت النبي السيد العربي لكم مددت يدي وفرد الكرب يا الله يا عظيم أنت العظيم قد أمل أمر عظيم وكل هم يا هنودي بك يا عظيم يا الله يا عظيم أنت العظيم قد همنا أمر عظيم وكل أمر همنا يا هنودي بك يا عظيم للنبي الله سير يا سلام إن صلاة مع سلام وللنبي سير يا سلام مثل صلاة يوم الجزاء على سلام نخاف يا مجيب الله يا عظيم أنت العظيم قد همنا أمر عظيم وكل أمر همنا يا ربي اسمك يا عظيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين sambil jar Bapak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa nafa'ni wa nafa'ni wa bi 'ulumi fid darain.
Al-faslu tasi'u fir ridha'i bil qada'i. Pasal yang ke-9 bermula pada pasal yang ke-9 adalah pada menyatakan masalah ridha dengan qada Allah Ta'ala. Adapun ridha dengan qada Allah Ta'ala itu yaitu sifat yang dipuji oleh syara' dan fardu atas segala mukallaf, itu ridha akan qada Allah Ta'ala dan qadratnya. Jadi pasal yang ke-9 itu tentang masalah ridho dengan ketentuan Allah. Kurang lebih kayak tawakal sebenarnya. Ridho dengan ketentuan Allah. Ini hukumnya jerusidin wajib atas semua mukallaf. Mukallaf itu apa? Mukallaf itu sama kayak orang nang sudah balik atau orang nang sudah bakal. Dikasih itu batasnya wajib punya ridho dengan qada Allah Ta'ala. Qada itu ketentuan yang sudah ditentukan oleh Allah lawan kita. Misal kita si bulan ini ditentukan Allah nya makan roti 3 biji malam ini, makan roti 3 buting malam ini, ketentuan Allah ada takdir rezekinya dihitung. Ada bakal kurang, ada bakal lebih, pasti nyata makan 3 biji roti tadi. Kalau sudah Allah menentukan qada ketentuan Allah itu. Ini yang halus-halusnya dulu. Bagaimana sedikit ketentuan Allah, misalnya kita kawinnya 5 kali, nikahnya 5 kali, ketentuan Allah 5 kali misalnya, dengan 5 kali lawan berbeda dunianya 5. Tapi kada tuh kumpul 5 lah, kada boleh 5 lah. Paling awal itu kumpulnya 4. Nyatakan babinya itu paling bawah 4, kumpulnya jangan 5. Tidak boleh 4 paling banyak sudah. Bila sudah ditentukan 4 paling banyak, berarti sanggupnya 4 saja mengumpuli. Karena kalau lagi lebih pada 4 tuh jangan dipaksa, karena hukumnya kada jadi paling banyak 4. Ditakdirkan Allah, ditentukan Allah bahwa ininya begini 5 kali dengan bagian yang beda-beda. Ini kada kawa diganti-ganti, kada kawa diapa-apai, pokoknya tinggal menjalani. Ini yang di dalam lah, katakan di dalam. Hari ini ketentuannya mbah makan malam sampai dihinap. Umbah makan malam menyuap tuntung habis, basuh piring, basuh tangan, bersyukur alhamdulillah, berduduk karabah meninggal. Kadang engkau mengganggu gugat dengan takdir Allah meninggal, karena pas itu mana sudah ijazah jaduhum pada yastaghfiruna sa'ata wa la yastaqbimun. Apabila Allah sudah menghendaki ajal seorang hamba itu tiba, maka kadang mungkin terdahulu, kadang mungkin terudi. Kadang istilahnya pian gin berdahulu ulun berudi, ataupun ulun berudi pian berdahulu, kadang itu. Tetapi pokoknya bila sudah takdirnya tanggal ini, hari ini, jam seini kita meninggal. Bakal lagi digarasi. Apa pian neko lawan Allah itu kada wajar. Kalau sudah takdir, kalau sudah ketentuan Allah lah. Kemudian ada yang ngarannya qada dan qadar. Adalah 2 tadi teh. Qada dengan qadar. Jadi qada itu ketentuan Allah yang kada kawa ditentukan, sedangkan qadar itu takdir yang ditentukan Allah bersama kita. Nah, takdir ini kebiasaannya yang ulang belajar dulu, ujar guru ditulis di Lauhil Mahfuz dengan kalam. Lauhil Mahfuz ini bisa Allah rubah dengan qada Allah. Nah, ini kayak pemahaman yang telah ini kitab Lauhul Mahfuz misalnya, ada kalamnya. Nah, di dalam ini takdir diri kita sudah takdir semua. Misal
di sini disampaikan. Nah, takdir Om Yus bilangnya ditulis di sini. Nah, nyaman-nyaman lagi. Tahun 2027 bisnisnya sukses. 2027 misalnya lancar. Ada isi pulang sebuah toko kenal misalnya gitu. Modalnya modal seorang, tapi kan anak bini lagi setia lawan bini misalnya gitu pula. Ini betulis sudah nih di sini. Kemudian ada lagi di bawahnya, karena di tahun 2027 bulan 2 tanggal 1 itu Yusni kena terjun kau ke sungai Sulut. Terjun ke sungai itu di pasar. Terjun aja bang, batas selamat aja. Nah ini yang musibah yang tadi itu masih di Lauhil Mahfuz, ini qadar, ketentuan takdir yang ditentukan Allah dengan qadar Allah, yang ditulis dengan kalam. Nang di dalam Lauhil Mahfuz ini bisa dirubah Allah dengan qadar. Nah gini lalu berubah, kenapa aja? Dengan sedekah, dengan berbuat baik, menghalangi bala ujian yang tertimpa kita tadi itu, maka Allah yang menentukan. Qada Allah kada kau diganggukan, tapi takdir Allah yang menentukan. Tetap Allah juga, tapi Lauhil Mahfuz ini bisa berubah tulisannya. Ketika di sini terjun kau ke sungai Lut tadi, kada jadi karena yang Om Yus misalnya menyumbang apalah sapi juga, daging sapi misalnya menyumbang sekilo seorang orang tangganya, masak sudahnya juga mantah sudah disumbang. Nah musibah ini karenanya berulah ibadah yang bagus tadi, jadi nanti julung kau ke sungai Lut tadi itu terjadi diganti Allah kolamnya dengan selamat. Kada ada lagi nang musibah itu tadi. Pelin-pelan ke Allah ada. Nang paling menentukan itu nang di kodok tadi. Jadi kodok itulah yang menentukan segala sesuatu yang ada di dalam takdir kita. Tapi nang qadar nang Lauhil Mahfuz tadi itu pun Allah yang menentukan kada kawajib kita mengubah. Amun misalnya Allah kada Allah ya kada kawajib harus saja. Makanya bilanya orang yang sudah betul hamba jadi jiwa. Bila dia merasa budaknya, merasa hamba Allah itu salah kada salah ditempelin tuannya kada kau sangit. Tapi kalau kita ditempelin tuannya kemudian sangit, berarti ada merasa jadi hamba. Maksudnya nanti bilanya Allah itu hendak menghendaki kita apa? Kada kau sangit lawan Allah karena kita berkisah tadi jadi hamba. Ngaran jadi hamba itu terserah tuannya hendak diapai ya, itu hak milik si tuannya sudah. Orang hamba saya budak kabari ngarannya itu budak itu kada kau apa-apa, tuannya besarannya apa. Selama masih jadi budak si tuannya itu, hidupnya itu pun kuasanya si tuannya kada kau apa-apa. Nah kita. Jadi ngarannya qada, ketentuan Allah itu wajib kita semua mukallaf ini beringat di dalam hati bahwa apa saja yang terjadi, baik itu yang bakal terjadi ataupun yang sudah terjadi, itu semua Allah yang menentukan. Allah yang menentukan. Ada orang yang maksiat sepanjang umur hidupnya, mulai mukallaf sampai hendak meninggal, kada sedikit pun berulah kebaikan ibadah kada pernah. Ombah itu sebelum meninggal sidin tobat masuk surga. Ada junang beribadah berhikmat, mbah meninggal suruh khotimah masuk neraka. Siapa yang menentukan itu kita? Allah namaulah qadarnya sudah. Tapi ini jangan pian salah paham. Ketika kita sudah merasa Allah menentukan takdir kita, jangan kita hendak putus asa. Kada boleh. Kenapa jadi jangan putus asa? Karena takdir ketentuan itu hanya Allah yang mengikuti, hanya Allah yang mengetahui. Hamba kita ini bertahan, kada tahu jalan ke depannya, kada tahu, maka dihendaki oleh Allah itu akal,
diberi oleh Allah itu ilmu supaya kau memilih nama-nama bagus. Takdir kena Allah menentukan, tapi tetap kita berusaha menjalani yang bagus. Kemana kita perlu beribadah aja menjaga takdir ke neraka juga. Yakinnya dia takdir ke neraka. Karena tahulah, mau kita banyak terima maksiat kan bisa dia tobat hendak pas hendak meninggal kau tobat, yakin dulu kau tobat takdirnya. Nah, karena ketentuan Allah hanya Allah yang tahu, berarti kita wajiblah berusaha dengan diandaki Allah akal, diberi Allah ilmu. Di situ engkau memilih. Karena berkaitan dengan janji Allah di Al-Quran, apabila hambaku jar Allah ini orang yang bagus hidupnya, silaturahminya bagus, orang banyak bagus, kan macam-macam orang lain berbuat dosa kenanya beristighfar taubat, bilanya akhir hidupnya ini pasti husnul khotimah. Bila husnul khotimah ganjarannya kada mungkin kada bukan pasti surga. Itu janji Allah di Al-Quran. Jadi kada bakal menyeleweng, kada bakal sesuai dengan apa yang ditanam. Apabila hidupnya memang sudah mengalihi orang, gawian kada karuan, untung kada betata, hati kada betata, pemalar, tangan bina hendak memukul orang harus sampai ke mati. Ya nang meninggal begenggam tangan aja. Apa jadi begenggam tangan? Itu macam-macam orang meninggal. Adanya yang meninggal bertunjuk gini terus saja, tunjuk terus ini. Ada mau juga, dia nukanya berpudik pulang, kini pulang, ini berpudik pulang. Ini dua pensin, Tuan Guru mengisahkan memang kisahnya negara bermula kisah deh. Ada negara ini memadakan orang sidin odikan. Gini loh, oh kadang mana aja, hampir, ini karena mahir mau nawari kong ojek, odika aja. Ada juga nong saya kong mengesahkan Tuan Guru, nang ini nih begitu boy, Sion mereka, kalah, itu versi nang mana bionya loh, mengesahkan, macam-macam Tuan mengesah kayak gitu. Dan ianya janganlah, jadi sudah pahamlah qada itu ketentuan Allah, nang kada kawa kita ubah kayak pada Allah itu Allah pun kuasa sudah qada. Kemudian kita wajib menjalani sesuai apa yang diarahkan dalam agama. Apabila kita sebujur-bujur menjalani sesuainya itu, Allah kadang mungkin terjadi pasti ganjarannya surga, kadang mungkin ganjarannya neraka. Allah kadang kerjaan dia. Berarti nang di luar jalan, nang di dalam jalan. Nah ini hati-hatilah, ilmu nang di dalam pun digawi. Ini ada aja orang yang begawi luar aja, tapi dalam kada digawi. Ya nang banyak penyakit sombong, banyak penyakit yang terlihat orang, banyak penyakit yang hendak minta damar orang, macam-macam deh. Di luar alim benar, tapi di dalam ada busuk. Ini kan kau belum masuk surga. Kenapa aja? Aku lo beribadah di rumah. Hadamnya dulu, lihat di dalam dia. Dalamnya tuh berpira, pindah dia Jepang asam tuh bagus bisa biji aja lagi. Pas mau diterbang ada bisa sebiji ada amtopan gelap. Bagus benar sebiji dengan gana binaran nomornya itu hati-hati itu. Mengada dipuyak dalamnya bisa berpira. Nah berpira itu di penyakit hati. Penyakit hati ini ketahuan yang di luar tuh bagus. Babungkus gamis, orangnya tuh gamis panjang, janggut panjang, jidat pinahiran, muha mencerunong. Bila ini ngarang di luarnya kan kau diulah lah, tapi sekalinya di dalamnya bercacing, di dalamnya berpira, ini memang bahaya banget. Makanya ini memang belajar. Semalam sudah belajar akhlak di luar, belajar juga akhlak dalamnya. Apa membersihi penyakit-penyakit yang 10, kemudian menghadapi sifat-sifat yang baik, berusaha seusaha mungkin, semaksimal mungkin. Karena kau sedikit banyak, karena kau banyak sedikit. Yang penting berusaha terus itu, jangan sampai kada berusaha mengatakan terus. Kalau Allah Taala fil Quran Al Karim,
جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه. Artinya bermula balas mereka itu pada Tuhan mereka itu, yaitu surga yang bernama Jannatul Adn, yang mengalir daripada bawah surganya sungai, padahal mereka itu kekal di dalamnya selama-lamanya. Padahal ridha Allah Ta'ala daripada mereka itu, dan mereka itu ridha daripada Allah Ta'ala. Ini ganjaran orang nang mandeki di dalam hatinya itu ridho, ikhlas dengan ketentuan Allah. Ganjarannya apa? Jazaohum 'inda rabbihim jannatu 'adnin. Surga Adnan. Surga Adnan kata. Surga ada berapa? 7 kan? Macam-macam namanya surga. Buat kita lelaki yang lebih bila dikisahkan surga itu yang genang di kepala itu bidadari nak dikandaki. Bila dikisahkan surga itu bidadarinya luar biasa lah ya. Nang apa tuh jarinya nih nah kelihatan urat halus dalam tuh kelihatan saking putihnya tuh ya. Bidadari pakai sama surga biarlah di padang pengajian dulunya menangkap dulunya berdebat. Buat kami ada bungas sekali itu harus dimaunya itu bungas buat ibu-ibu tuh bubuhan nang babinian ya. Kalau ini kena masuk surga lawan laki itu beribu-ribu kali lipat masuk pada bidadari. Laki itu kena kedeman oleh lagi kan, bidadari itu pada dimana bini loh kan. Ulun nang pina hitamnya kan ya Pak, berubah. Pina berubah. Pokoknya apa om di surga tuh kadang orang tua kalau masuk surga. Ini kai itu kadang kalau masuk surga. Ini yang nangan. Mana kita baik meninggal masih berumah ya. Di surga itu karena walaupun ini umurnya 60 tahun itu dikembalikan jasadnya itu seperti yang paling manusia yang paling gegancangannya itu di antara umur 30 sampai 35. Ada yang riwayat mengatakan di antara 25 sampai 30. Itu yang gegancangannya manusia lah, nang masa maksimalnya jarang, karena bila sudah 40 itu berubah, 50 berubah, 60 berubah, 70 makinnya berubah banget. Jadi masa kegancangannya manusia itu di 20 sampai 30 35. Jadi yang masuk surga itu umurnya itu di situ aja yang mau berubah. Batuhan ada, anu ada malam Allah yang di surga ini nyaman. Subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Tasbih itu tenang. Itu bila pihak malakan membaca dapat satu bangunan di surga. Di setiap bangunan, satu bangunan ini ada 70 kamar. Di setiap kamar itu ada dihuni oleh satu bidadari. Jadi satu bangunan dibagi jadi 70 kamar. Sekamarnya itu saya kong bidadari berarti 70 kan. Sanggup aja sudah. Itu dikisahkan surga. Tapi kalau kemudian dikisahkan neraka, ya nang jangan tuh malamun aja. Beribadah itu jangan hendak karena masuk surga, jangan takutan karena neraka. Apa? Beribadah karena apa? Ikhlas karena Allah Ta'ala. Bisa minta surga, bisa karena neraka. Tapi bila awal silakan dulu dari awal awal menurut hati kita tuh supaya yang berasa tuh hantar makan neraka deh. Saya kira lihat, saya kira nanti pas harap hendak menggawil babinian tak ingat bahayanya neraka. Nah gitu apa
Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ubudullaha biridha wa illam tastati' fi sabri ala ma takrahu khairun katsir." Berbuat oleh kamu ibadah akan Allah Ta'ala itu dengan ridho akan dia, maka jikalau tiada kuasa engkau akan yang demikian itu, maka di dalam sabar atas yang engkau benci itu. Jadi ujar Nabi, beribadahlah kita waktu beribadah itu ridho itu bagi bersama lawan ikhlas. Jadi bila beribadah rasa uluh benar, pasang ambi benar, itu ikhlas, ridho dengan rasa uyuhnya tadi itu. Ada gubernur yang berhati-hati jadi ketika kita beribadah itu malah muncul rasa nyaman. Bagusnya di sini kita beribadah muncul rasa kholer nanti. Tapi kau beribadah daripada orang yang beribadah muncullah rasa nyaman beribadah. Kenapa? Ketika sudah nyaman beribadah itu, ini karena iblis bisa masuk dengan segala macam budaya. Salah satunya cara iblis datang sudah amat beribadah nyaman banyak membaca Al-Quran, sehalamannya amat sedingin banyak awak, sedingin banyak kepala membaca Al-Quran. Jadi iblis tambahi pulang sehalaman mengaji nyaman pulang dia sudah bisa nyaman bisa membaca Al-Quran, ditambahi nyaman dia tambahi pulang kadalawas nyarinya sedikit membacanya, maka tahun yang bisa tunggal di gudang dengan segala macam caranya. Atau jangan terlalu nyaring membaca, kalau kena kedengaran orang apa dia hati dia iblis. Bagaimana salah, benyaring salah, macam-macam pintu iblis. Nikmat itu bahaya. Paling nyaman dimasuki iblis itu nikmat. Hati kita tuh nyaman hancurnya doang nikmat. Hati kita nih kalau ingat biasanya dengan ujian dalam kehancuran, maka sebenarnya orang puasa tuh nabi nang diganjar orang puasa tuh ya Pak. Ada kawan seorang puasa tuh sampai sudah ya sampai sore pun kada sahur kada salapan. Anda tahu lah ya, puasa si bulan itu tadi sampai hendak bukan nyaman benar kadang alih dengan puasa orang-orang lucut seharian menahan lapar haus karena ganjarannya orang melucut tadi. Nang biasa-biasa tadi tapi karena ganjarannya kami sudah terbiasa biasanya. Jadi ibadah ini diukur dengan kesusahannya, Apabila orang beribadah alih pada rasa ibadah itu makin banyak pahalanya besar. Kalau ngalibatkan hendak sembahyang tahajud tengah malam ya, mana dingin benar yang banyunya tuh. Kalau bisa sembahyang tengah malam, sembahyang aja biar hendak subuh, sebelum subuh sembahyang apa. Ini ibadah itu kan seperti mengalihi sebenarnya nyaman aja, jangan hendak mengalihi batang tubuh gitu. Mungkin hendak misalnya berniat hendak jadi wali kan, hendak berniat jadi wali berapa amalnya sampai semalaman suntuk sampai sebulanan kada berguringan misalnya itu mudarat kalau untuk tubuh batang tubuh itu kada boleh. Hajat batang tubuh itu tetap di karena apa? Bila mata itu untung bila mata menampak guring itu berarti yang dikarasi berhikmat membaca Al-Quran maka menambahkan manisa 30 juz misalnya bentuk garing sebulan apa bapak pesalah ya. Jadi beribadah itu jangan tetap mengarasi pada porsinya, kecuali memang ada manusia yang ditentukan Allah gitu ada, tapi kada semua orang awam kita rata-rata ini santai aja dosa. Ada nama akun tadi WA ini berbagi guru bagus mulai amaliyah ibadah setiap hari ini nanti amalkan salawatkah istighfar ya. Dua pilihan
nang bagus kesan sehari-hari ini nang mudawamah bagus salawat kah bagus istighfar kah. Jadi ulun menjawabnya gini, satu jawaban yang pertama bagus nang sudah amalkan, itu jawaban pertama. Kemudian jawaban yang kedua yang mana yang kawa istiqomah. Kemudian yang ketiga amun kawa keduanya betul betul pulang maandak mengepasnya tuh misalnya keduanya mengepasnya di mana. Anu pian Mbak Amaliahnya kata dulu kalau ulun ya istighfar ulun gawi salawat ulun gawi, tapi istighfarnya itu dikerjakannya di sepanjang hari, kemudian salawatnya dikerjakan sesudah sholat. Nah amun kawajib dipanding istighfar ini dirutinitaskan sesudah sholat, entah itu 50 kali kan, entah itu 70 kali kan, atau 100 kali kan, setiap sudah sholat istighfar. Sedangkan salawatnya rutin akan di semua muamalah setiap hari. Ini yang lebih bagus. Kenapa? Salawat itu biar kada pakai khusyuk diterima. Tapi kalau istighfar yang paling bagus tuh lawan hati merasakan. Nah, lalu bagusnya dianggap istighfar itu sesudah sholat, kemudian sholawat itu diamalkan di muamalah kita seharian. Haratan bersepeda motor, baca sholawat terus. Haratan apa lagi itu? Makan jangan dulu lah. Bersekali Allah, Allah. Kalau dihiga kan mau sorangan menangan biar. Sesuatu Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad. Oh, manjunan kawan ini sudah luar biasa. Oh iya sudah. Nah kalau berkah misalnya salawat silahkan. Kenapa bagusnya itu mandak? Kenapa istighfar itu perlu dengan hati, salawat kada pakai hati kada pakai. Karena jadi dia salawat haratan membersihkan kamar kan, baca salawat kayak haratan di toko kan kayak Om Yus ini apa? Mama Tri itu nah, saya rendah Allah. Nah, ini kena harusnya dia hatinya kada ingat kada apa. Tapi kalau istighfar, bagusnya harus pas kita bujur-bujur di ibadah supaya merasakan lawan hati bujuran. Nah, jadi sidin tadi itu tersalah hendak saja, amalannya bagus tapi tersalah hendak mandak di tempatnya yang bagus. Jadi karena salawat ini paling bagus di muamalah setiap hari, hitungannya terserah hendak hitungan berkunci atau kada, ataupun hendak umumnya sebanyak-banyaknya sekawa-kawannya. Terserah itu akan berbatas. Keakhirannya kena bila orang mengamalkan salawat tanpa batas, akhirnya kena salawat apa? Nah, salawat mudawamah selalu bersalawat kena. Untungnya kada berselawat, tegana hatinya kena berselawat karena dilatih dengan untungnya. Jadi istighfar dianggap sesudah sholat kah, atau dalam sholat itu habis asar kah, kemudian habis subuh kah, atau habis asar kah, anggap aja sholawat bagusnya dianggap setiap hari. Jadi nyaman tegawi halus. Allah a'lam bishawab. Kasih itu ya. Kebanyakan. Jadi qada Allah yang Allah tentukan yang hendak inna mucil lawan pada Allah. Bila Allah sudah tentukan terima ikhlas ridho, tapi karena tetap benar syariatnya usaha tawakal kan itu bersambungan. Bila Allah tentukan sudah nantinya sudah ikhlas dengan ketentuan Allah itu ridho, tapi di luarnya tetap berusaha mengubah ketentuan Allah kan ada. Berusaha memang Allah yang menyuruh, tapi usahanya pun kan akhirnya sama dengan ketentuan Allah. Jadi inggihipun aja sudah bedanya dia lagi Allah, tapi bilanya dia lagi Allah penyakit ya tetap tadi itu obat, tapi dalam obatnya tadi itu ada mau kepala ada sakit, kadang mau tetap tersenyum dalam hati, walaupun di luar memang kayak sakit kepala dia, tapi dalam hati masih senyum dengan qada Allah, senyum dengan ketentuan Allah. Allahu a'lam bishawab. Jangan bertakwa.
qadha itu harus di waktunya kah atau boleh di waktu yang lainnya? Misalkan ketika subuh bolehlah habis zuhur sembahyang subuhnya qadha. Yang ketiga, waktu puasa itu bolehlah pakai inhaler gitu. Ini dihitung gitu. Oh Orang iya. pasar banyak banget yang pakai Ya, benar. Kenapa boleh lah? Anu yang pertama tadi, waktu batas isya itu dari Allahu Akbar Allahu Akbar isya adalah mulai itu batasnya sampai ke subuh. Sebelum subuh Maksudnya sebelum subuh. Pas sudah azan subuh itu sudah batas isya. Itu panjang bisa, paling panjang. jadi kadang mau qadha atau di kelas. Ada mengkodok. Bila sudah dapat subuh nyambung mengkodok atau bisa. Jadi kemudian ada hadis yang mengatakan sembahyangnya, nah jadi bilang waktu sembahyang itu dibagi 3 bagian. Ada bagian waktu awal sembahyang, pertengahan lawan akhir. Jadi setiap 3 bagian ini dibagi dengan masing-masing waktunya. Zuhur itu batasnya sampai ke asar. Ketika sudah asar, azan asar itu berarti sudah habis batas zuhur. Nah misal zuhur jam 1, asar jam 4, berarti itu 2 jam. 2 jam ini dibagilah 3 bagian, 3 waktu dalam 2 jam ini. Anggap berapa berarti? 45 menit lah. Berarti 45 menit di awal itu sembahyang di awal waktu ngarannya. Kemudian yang pertengahan 45 menit di tengah itu sembahyang di tengah waktu, 45 menit terakhir itu disembahyang di akhir waktu. Jadi pembagiannya gitu. Maghrib ke isya sejam bagi 3. Jadi bila 15 menit anggap misalnya di awal itu masih di awal waktu sembahyang. Jadi orang yang disambat awal waktu sembahyang itu ulama mengatakan kada mesti ketika harta ajar itu langsung ada. Itu kan disambat awal waktu ada berbagi 3 di sini. Tapi ini ikhtilaf ya. Ada juga yang memakai yang kayak tadi yang langsung wajib ketika namanya ajar. Tapi kan ada padatnya lah. Bila ininya kita sembahyang berada di musola ataupun di masjid, mendengar ajar di masjid atau musola, tuntungkan dulu orang ajar. Kalau bisa tuntungkan sampai qomat, hanya kita sembahyang di rumah. Jangan ketika bisa di masjid masih sembahyang, dilanggar masih ajar, maksudnya itu baru tuntung ajar kita sudah Allah Akbar takbir di rumah. Sembahyang itu kada badak lawan ajar. Tuntungkan dulu ajar bujur selesai, hanya kita sembahyang. Sembahyang di rumah antap berjamaah pakai qomat silakan, pakai ajar silakan. Itu sunnah. Yang pertama adalah berarti waktunya isya itu dari isya sampai ke sebelum subuh. Ada juga yang mengatakan di tikas akhir 10 menit sebelum subuh. Tapi yang kebanyakan itu pas subuh. Itu sudah bersisa. Seandainya terguring bangun jam 3 sembahyang ya. Hah? Itu sudah subuh. Yang kedua apa tadi? Mengkodok. Nah mengkodok ini dia banyak juga yang ulama-ulama berbeda pendapat. Ada yang mengkodok itu ketika mengkodok itu di setiap waktunya. Ada yang boleh mengkodok itu dirapel semua waktu. Jadi sekali sembahyang ini bisa langsung, misalnya jam subuh, jam 10 siang mengkodoknya nih, boleh mengkodok subuh, mengkodok zuhur, mengkodok asar, mengkodok isya. 5 waktu dikodoknya jam 10 itu untuk jam 10, jam 11 misalnya. Ada yang juga harus ada yang per tiap waktu ada juga. Jadi ketika waktunya ini inya nama qadha isya, gawi isya, gawi qadha isya. Ada orang yang beramalan gitu dia yang setiap dia sholat subuh kemudian menggawi subuh, maka menggawi subuh kada boleh dia. Haram namanya sembahyang. Nah, pengecualian sesudah asar itu ada orang yang dibolehkan sembahyang dengan niat qadhaan. Tapi kalau sembahyang sunnah biasa kada boleh. Sunnah biasa kada boleh. Haram. Ba'di asar kada ada. Qabliyah asar ada, ba'di asar kada.
dia itu sembahyang sunat sesudah asar. Apabila pian sembahyang asarnya jam 4:30, berarti sesudah pian sembahyang itu jangan sembahyang sunat. Jangan. Subuh itu ada sebelum subuhnya, sesudah subuh itu ada sembahyang sunat sholat subuh. Jadi misalnya tuntung subuh yang berdiri sembahyang sunnah, jangan. Tidak, haram hukumnya sembahyang sunnah sesudah subuh, terkecuali karena pas sudah isyraq, matahari sudah timbul. Isyraq itu ada memandangkan matahari timbul sepanjang segala tombak isyraq. Nah itu, jadi qada ini ada yang setiap waktu itu mengqada dengan qadanya. Ini nanti gawi orang ketika inya merasa waktu zaman bahari 25 tahun kada pernah sembahyang, kemudian kita ingat taubat, di setiap kita sembahyang yang mengqada satu, di setiap sembahyang isya qada sekali, di setiap sembahyang maghrib qada sekali. Ada juga yang rapel sembahyang subuh maghrib segelar putus tutung bayang orang dari ada juga yang mutar gitu ada. Jadi qadaan itu ada mesti di waktu sebenarnya, tapi yang paling bagus yang digawe banyak dari di setiap waktu. Jadi bilangnya waktu yang kadingat lagi itu nang kada pernah tegawi itu, jadi di qada di waktunya gawi qadaan. Kalau dulu tuh guru ada menggawi qada subuh, tapi sini mendulukan qadaan daripada ada juga kan ya bikin dia kalau luas banget. Ada makan maturnya kan adaan dulu gawi yang tunai dulu hanya qadaan, sedang sini menggawi yang qadaan dulu hanya menggawi adaan. Ini tergantung niat lah. Bila qadaan itu artinya membayar, bila ada itu berarti yang kita kewajiban pada waktu itu tunai, ada itu tunai, qadaan itu bayar hutang. Kalau di mazhab lain ada qadaan membayar itu ada di mazhab Syafi'i aja. Kenapa mazhab Syafi'i perlu istilah ada qadaan? Jadi sini mengarang bila dia berhutang itu wajib membayar besar sekali lagi. Orang-orang ini menerima apa kata? Bila orang mau berhutang wajib membayar. Bila orang ada menerima kan apa? Tapi bila dia berhutang wajib membayar. Jadi kapanpun mau dibayari harus dibayar. Itu qadaan orang membayar. Kemudian yang ketiga, kalau pian bang guru misalkan subuh tertinggal, kalau untuk pian aja subuh tertinggal, pian mau kodonya habis zuhur kan atau subuh kainanya? Kalau untuk pian ulun mau kodonya di sesudah. Misal kada tegawi subuh jam 8 atau setengah 8 ke kodo. Misalkan begawi, terlambat begawi misalkan, kebangun siangan. Intinya begini, kalau dia kada ngomong qada waktunya di dalam waktu sebelum subuh tadi, gawi di waktu lain bisa. Gawi di waktu lain bisa. Ada apa-apa. Gawi ya. Artinya zuhur, kemudian dia saya menggawi qadaannya di asarnya itu zuhur, kemudian menggawi qadaan asar, qadaan. Tapi kalau tunai adaan darawa seluruh namanya niatnya di darawa. Jadi kawan ya. Unuk juga yang guru misalkan subuh dan meninggal tuh unuk juga. Sama, kelakuannya sama aja. Niatnya jangan berbeda. Jadi subuh itu bilanya membayar itu jangan. Seadanya bayar sempurnanya. Bilanya pian bakunat, bilanya kada. 4 bakunat lah. Bakunat itu berarti. Kunut belum hafal dia. Awas dan insyaallah hafal bulan-bulannya berapa tahun dah. Jadi kunut itu ada yang Allahumma hdina, ada Allahumma hdini lah. Allahumma hdini biman hadait, wa afini biman afait. Itu ingat aja pian tuh. Bila Allahumma hdina itu membawa orang banyak, bila Allahumma hdini itu pian sorangan. Nah gitu. Jadi bila ada anak pemalar lawan doa dia, bilanya seorang itu tak membawa orang banyak. Itu doa barang ada pemalar.
Ini kada orang banyak tetap di dua sorangan jamaah nang mengenakan untung aku jadi aku sorangan masuk surga yang lain mengenakan waras Allah mau pilih amin ya jamaah kada ya Allah ampuni ulun amin ya bukan Allah mau pilih wali-wali daya ampuni pun kedua kuitan ulun amin ya jamaah ya maka tempat napa-napa tuh nang orangnya tadi dia minta ampun kesannya minta ampun kesan kuitannya nang lain mah enakan jadi hati-hati nang orang-orang kada tahu tuh kesannya tapi nah gini pulang ada pulangan ilahnya ada nang orang berdoa itu ini kada paham loh ini doanya kesan sorangan dimaksud hatinya ini rasanya ini kesan orang banyak maka jadilah doa itu kesan orang banyak walaupun sebenarnya doanya itu kesan sorangan karena ini sudah merasa yakin dalam hatinya ini doa nang hafal ini bahwa doa kesan orang banyak jadi ilahnya bergantinya ini dasar kesan orang banyak walaupun sidin membacanya kesan diri sendiri itu. Bila orang membaca Allah ma'jirni minan nar itu spesial empati sesuai dengan suruhan Nabi hadis Nabi karena jam Nabi bila membaca Allahumma ajirni kada ada berubah jadi ajirna nah jadi itu mengempati sesuai apa yang disuruh oleh Nabi ini sama pembahasannya dengan masalah orang yang berselawat pakai sayyidina dalam sembahyang lawan yang kada pakai sayyidina sama tuh bahasanya Allahumma ajirni silakan Allahumma ajirna silakan kada ada salah berdua tuh dasar itu bila Allahumma ajirni itu berarti sidin memang taat dengan apa yang ada di teks hadis bujur juga kemudian orang sama bila orang yang kada pakai sayyidina dalam sembahyang salawatnya itu sidin itu dalam hati berniat ulun taat dengan apa yang diperintah oleh Nabi disesuai dengan teks hadis niatnya kada tujuan hendak menyepelekan Nabi ataupun menghina Nabi atau kada mengagungkan Nabi kada juga niatnya taat dengan apa yang disuruh Nabi orang nampak kayak sayyidina inginnya menjunjung adabnya kepada Nabi dipakailah pakai sayyidina kenapa jadi pakai sayyidina boleh ditambah dalam sholat karena di dalam sholat itu boleh menambah apapun yang boleh ditambah tasbih boleh ditambah doa boleh ditambah nang kada boleh ditambah itu nang lain-lain daripada yang itu bahasa Indonesia yang tidak boleh ditambah doa silahkan tasbih silahkan, istighfar silahkan, boleh ditambah. Ada apa? Sayyidina apa boleh ditambah? Ada loh. Banyak kalau menyembah hadis itu nang kenapa jadi boleh ditambah? Ada Rasulullah mendengar. Dia nak tahu lah riwayat yang doa kita. Kan bukan juga lah, kita pakai doa kita lah. Allah Akbar kabira wa hamdulillah katsira subhanallah wa bihamdihi itu Nabi mendengar sahabat membaca itu siapa yang membaca itu tadi ditunjuklah sahabat ujar Nabi apa sahabat Nabi dengan tasbih membacanya yang tadi benar terbuka 7 pintu langit membuka 7 pintu langit dengan doa iftitah makanya dinamakan doa iftitah itu pembukaan Allah Akbar kabira walhamdulillah katsira itu kan pujian. Nah pujian ini membuka 7 langit, 7 lapis langit pujian Nabi di riwayat itu. Lalu kawanlah ditanya. Itu kan padahal Nabi kada pernah menjawab. Tapi kan masih mendengar, masih disanjung dengan itu ini doa di sini membuka 7 lapis langit. Berarti dibolehkan walaupun sudah kan pernah mengajari banyak yang boleh baca. Jadi bila orang dalil pakai Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad menambah di Al-Quran boleh silahkan. Ini berarti orang yang menjunjung adab lawan Nabi, takdibnya lawan Nabi. Kenapa? Nabi itu datang ke semua baik akhlak. Nah, jadi umpamanya itu bila orang kata pakai sayyidina Allahumma sholli ala Muhammad berarti taat dengan apa yang di hadis Nabi sesuai. Ujian Nabi bila terselawat dalam sembahyang nanti bacanya Allahumma sholli ala Muhammad. Nah itu taat. Tergantung masing-masing. Apa tadi? Puasa yang meniupkan dulu. Nih, meniupkan
inhaler. Nah, yang membatalkan puasa ini ketika masuk di rongga hidung itu benda masuknya ke rongga hidung di batas normal. Kemudian mengeluarkan hidung di mukanya nih dia puasa tidak batal. Tapi ini lebih mengeluarkan hidung sampai ke tenggorokan sini batal. Sampai ke dalam menggoreng. Ini perbedaan ulama lah. Kemudian ada orang yang kumur patuh masuk hidung sampai ke muntung. Masuk hidung sampai ke muntung. Kurang babit biasanya di hari puasa itu kada lagi menggawi itu dulu. Karena kebanyakan biasanya dilepas sama masukkan hidung ke muntungnya itu ada sedikit masuk ke tenggorokan. Membiar pernah lah merasai dia belajar yang menembuskan banyu membersih hidung tembus ke muntung dimuntahkan itu ada sedikit masuk ke tenggorokan dan mungkin ada hasilnya masuknya lubang hidung ini di sini ya makanya bersambung ke muntung. Jadi kalau orang terbiasa membersihkan hidung dan wudhu itu maksudnya itu biasanya orang-orang batik yang kadang-kadang menggawi itu pada puasa. Jadi menggawi sekedarnya aja basuh hidung muka-muka buku-buku silakan asli yang pian takut kerja. Nah jadi inhaler itu kalau bendanya itu kada masuk bujur-bujur di batas dapat basah jadi dapat yang halal berbatal. Tapi bila ada menemui yang batal, jangan besar-besar anak semampu juga dapat batalkan ya. Anak ianya itu biar pada diri kita masing-masing pikirnya. Nang mana biar anak batik itu nanti kali. Nah misalnya biar sudah paham aja nih lah. Ini bina berdebat ulama nih masing-masing kan bisa dulu pakainya kadang datang puasa. Nah itu paling nyaman banget. Bisa dulu pakai yang halal, pakai yang lain. Puasa ini biar ada juga ulama yang membatalkan besi kecil pakai odol. Ada juga yang kadang membatalkan. Besi tinggi dia apa? Karusa pakai odol, kada batal. Tapi ketika pakai odol segar sampai ke tenggorokan batal di sini. Nah ini berarti ada ulama yang batik kada pakai odol. Ada yang berarti kada bapak. Selamanya memang kada menanggung gitu, biarpun segar dikasih. Berdua. Nah itu beda pendapat juga. Dosa ya, anggap kayak apa tuh? Bulu kucing itu ada yang memasukkan bulu kucing itu najis, ada yang memasukkan bulu kucing itu ada najis. Ketika orang memasukkan atau keyakinan dengan mengambil ulama yang najis, makanya harus hati-hati dengan kucing ketika sembahyang. Cari tempat yang bujur-bujur, angkat pernah pejamkan kucing, baju kita, sejadah kita jangan sampai ada bulu kucing. Ini kalau orang mengangkat di bulu kucing itu najis. Tapi kalau orang mengangkat di bulu kucing tidak ada najis, tidak apa-apanya. Nah itu istilah ulama. Jadi nanti kadang-kadang pada jangan fikih ini bukan mengalihi di ibadah, tapi mau kita makin mudah beribadah, makin mudah. Ada yang membolehkan, ada yang tidak. Ketika nangkawa kita gawi nang apik, gawilah apik. Tapi ketika kita harap mau kadang mau menggawi yang ini gawi, karena ada dia yang membolehkan. Lain dia numpak nang kada boleh, jangan. Nah itu. Dalam inhaler itu kadang-kadang asal dia yang masuk akan masuk bijian yang lainnya ke dalam batal. Muntah itu batal lah. Muntah itu kalau muntah kada disengaja kada batal. Tapi kalau muntah disengaja batal. Nakawa betul. Sama aja hukumnya makan kadang-kadang 2 piring halatan bulan puasa kada batal. Tapi ketika makan ingat batal. Puasa yang makan ingat. Ulah kan ingat aja sudah aja. Misalkan tahu sudah itu.
bawa lagi dah. Jadinya bilanya sesuatu namun ada diingatkan Allah itu ada bakal jadi bilanya muntahlah mengatakan kepada jangan kena bila muntah batal sudah jangan makan nasi selama dia muntahnya ada itu sengaja adalah Allah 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 minta ridha Allah minta ridha minta halal kalau ada masalah berkaitan dengan perbuatan Allah mudah-mudahan bisa kita diampuni Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan kita istiqomah dalam ilmu mudah-mudahan kita jauh dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai umat sekalian ya rabbal alamin al-fatihah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إن مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك وطاعتك اللهم ارزقنا فهم النبي اللهم ارزقنا فهم النبي اللهم ارزقنا علما نافعا اللهم ارزقنا علما نافعا اللهم ارزقنا علما نافعا اللهم صل وتقبل ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم